Esto es agotador. Pásame el agua. ¿Pero qué haces? Eres un puto inútil. Nunca haces nada bien. Para una cosa que te pido y la haces mal, no sirves para nada, tío. Eres una exagerada, ya empezamos otra vez. Encima que llevo toda la mañana ayudándote, pero claro, eso no importa. Tú solo te fijas en tonterías como esta. ¿Exagerada? La otra noche nos pasó lo mismo. No tuviste cuidado y me manchaste el vestido. Ah, y que sepas que lo llevé a la tintorería y me dijeron que no tiene arreglo, que la sangre no se va tan fácilmente. ¿Cómo se supone que tengo que reaccionar yo ahora, Hablas como si yo fuera el único que la cagase. ¿Y tú qué? Te recuerdo que la otra noche tuve que volver a entrar en el banco porque a ti te había dado la gana de dejarte el bolso dentro. Casi se nos va toda la mierda. Pues si tanto te molestó no haberlo hecho. Además, tanto no te importaría teniendo en cuenta cómo mirabas a esa dependienta. ¿O te piensas que no me di cuenta? ¿Ya estamos otra vez con lo de la dependienta? Te lo he dicho 1000 veces, no me fijé en esa tía. Tan solo son imaginaciones tuyas. Además, no me puedes reprochar nada, o te recuerdo lo de aquel pitufo de la semana pasada. ¿Pero qué dices? Sabes perfectamente que a mí no me van ese tipo de rollos. Para rollo nuestra relación, ya no es lo mismo. Cuando nos conocimos nos acostábamos mínimo 2 veces al día. Ahora, si lo hacemos una al mes, da gracias. Bueno, si al menos no fueras tan paradito. ¿Cómo? Eso es caer muy bajo. Muy bajo es lo que hemos caído. Con lo que hemos sido, y todo por tu culpa. Al menos yo intento ganar algo de dinero. Si no fuera por mí, no tendríamos ni trabajo, ni comida, ni nada. ¿Quieres callarte? Bueno, ahora resulta que tú lo haces todo. Pues que sepas que yo me las puedo arreglar sola perfectamente. No te necesito para nada. No parecía que no me necesitaras cuando tuve que volver a entrar en el banco a por el bolso. Otra vez con el puto bolso. Siempre me recuerdas lo que hago malo cuando la cago. De eso no se trata una relación. ¿Verdad que tengo razón? ¿Ves? Hasta él puede ver que nuestra relación está rota. A la mierda, vamos a acabar esto. Sí, ahora haz como si no hubiese pasado nada. Solo intento evitar discusiones. Parece que a ti te gusta discutir. Puede que tengas algo de razón. Tendríamos que intentar hablar las cosas, en vez de chillarnos y decir cosas sin pensar. Ya me conoces, me sabe mal. A veces pierdo los papeles. Ven aquí. Lo siento. Sois una pareja preciosa. Bueno, aprovechando este momento, quería decirte que estoy enamorado de ti. ¿Quieres casarte conmigo? Sí, hasta que la muerte nos separe.